Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадимӕ хӕст кӕнынц сӕ хӕс, президент раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕн. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ куыд цӕттӕ кӕны йӕхи нӕ республикӕ ног азы ӕрбалӕудмӕ. Иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ. Дзауы районы дӕрддзӕф хъӕутӕм сыгъдӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ. Ныфс мӕ ис Ирыстоны зӕххыл дарддӕр дӕр кӕй хъахъхъӕндзыстут сабырад ӕмӕ фӕтк, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы сӕрмагонд скондӕн сӕ профессионалон боны цытӕн. Хуыздӕр кусджыты та схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорддӕр. Абон Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕрмагонд скондӕн у цытджын рахъӕстад. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, уӕ службӕ домы бӕрзонд профессионализм, фидар удыгъӕд ӕмӕ уӕ архайдыл иузӕрдиондзинад. Нӕ дуджы тӕссаг уавӕрты сымах дарддӕр дӕр фидарӕй ӕххӕст кӕнут уӕ разылӕууӕг хӕстӕ, архайут оперативонӕй ӕмӕ бӕрнонӕй, иузӕрдион стут райгуырӕн бӕстӕйыл. Уый у ӕцӕг патриотизм, банысан кодта президент. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Абонау хъуыды кӕнын службӕ арӕзт куы ссыдис уыцы бон дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды фыццаг бонӕй дзы чи райдыдта, абон дӕр дзы чи службӕ кӕны, уыцы лӕппутӕ алыхатт дӕр нӕ фыдбылызӕй, сӕ скомджынӕй дарддӕр дӕр сӕ хӕс куыд ӕххӕст кӕной, нӕ фӕсудгӕ ахӕм арфӕ иуылдӕр уӕд. Президент Гаглойты Алан уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы ветерантӕн. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕры цонгӕй уыдон ӕрӕвӕрдтой фидар бындур ӕмӕ йыл абон ныфсджынӕй цӕуынц кусджыты ног фӕлтӕр. Уӕ размӕджы куыстой абон ветеранты ном хӕссынч, уӕлдай арфӕ мӕ уыдонӕн дӕр фӕнды ракӕнын. Уе хсӕн уыдис лӕппутӕ, кӕдон абон не хсӕн нал сты, уыдонӕн дӕр сӕ рухс ном рох макуы фӕкӕнӕм. Мӕнӕ службӕйы гимны куыд уыди, ахӕм уӕздан ныхас алыхатт дӕр, хъаруйӕ ифтонг куыд уат сӕгӕй дӕр, алыхатт дӕр уӕ сӕнгтӕ фидар куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕнӕд Хуыцау. Бузныг дӕр уын зӕгъын, арфӕ дӕр уын кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис кусджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр фидар уарт кӕй уыдзысты паддзахадӕн, Ирыстоны зӕххыл кӕй хъахъхъӕндзысты сабырад ӕмӕ фӕткӕвӕрд. Рӕстӕгӕй фенын кодта службӕйы раз, службӕйы кусджыты раз сӕ хӕстӕ вӕрд уыдысты, алы хатт дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Иу хатт дӕр ӕй ничи хъуыды кӕны, цӕмӕй службӕйы хӕстыл ма хӕсса ӕмӕ ма сӕххӕст кӕна. Уымӕй дарддӕр ӕрмӕст хицауадӕн, ӕрмӕст хицауады кусджытӕн нӕ, фӕлӕ Гос Ирыстоны адӕмӕн ныфс стут, алы хатт дӕр уыдыстут. Ӕмӕ хӕусы ныфс дӕр Ирыстонӕн адӕмимӕ нӕ фӕсудгӕ куыд ахӕм арфӕ иуылдӕр. Ам мӕнӕ лӕуут стройы, фӕлӕ зонӕм, ис уе мкусджытӕ кӕдон постыты лӕууынч, кӕдон управление сты, хотӕ дӕр ис, ӕмӕ мӕн ам абон ӕрбатымбыл стӕм. Уӕ номӕй иууылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕт, иу хатт дӕр ма уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ фыдбылызӕй уыл куыд цӕуа, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Рӕстӕг уӕддӕр йӕхион кӕнын байдайы, ӕз та сӕхион кӕнынч. Стӕй йӕ фӕстагмӕ уынӕм, сӕвгӕ нӕ, фӕлӕ тӕхгӕ кӕны нӕ рӕстӕг. Абон ацу ма уӕддӕр сындӕггай иу фӕлтӕр иннӕ фӕлтӕр ивын байдайы. Мӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй уӕ фӕстӕ цы кӕстӕр ӕфсымӕртӕ службӕмӕ хизой кусынмӕ. Уыдонӕн дӕр ӕвсыгъдау, сӕ магъзы дӕр, сӕ хъуыдыйы дӕр, сӕ гуыры дӕр уӕздонӕй рӕсугъдӕй сыхӕччӕ кӕнут. Ӕмӕ рӕсугъдӕй сӕ куыд ифтонг кӕнут куыстыл. Гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, уӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъуыдыйыл стут ӕмӕ уын куысты дӕр куыд бантыса, ахӕм хорзӕх уӕд. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма мын уӕлахиз ут. Мӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Абон ма къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, цалдӕрӕн та дзы лӕвӕрд ӕрцыд радон ӕфсӕддон цинтӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Андрей ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Наниты Альбертӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры цинтӕ. Присвоить очередное воинское звание генерал-майор полковнику Кочиеву Андрею Александровичу, начальнику Государственной службы охраны. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Республики Южная Осетия, полковник Кочиев для получения высшего воинского звания генерал-майор прибыл. Бӕрӕгбоны хорзӕх лӕвӕрдта мӕнӕ фӕсивӕд. Алы коллективы дӕр ппӕты фыццагдӕр уым баргӕсинаг. Мӕнӕ уый фыдӕнтӕ цахӕм Служу Республике Южная Осетия. Присвоить очередное воинское звание генерал-майор полковнику Наниеву Альберту Тенгизовичу, первому заместителю начальника Государственной службы охраны. Товарищ Верховный Главнокомандующий, полковник Наниев для получения высшего воинского звания прибыл. Фыдӕбон куы ныхас кодтон службӕйӕн йӕ сарӕзтадӕй фыццаг бонтӕй чи службӕ кӕны, уӕд мӕнӕ Наниты Альберт дӕр уыдонмӕ хауы. Фӕ фыдӕбон кодтат иумӕ мӕнӕ бирӕ лӕппутимӕ. Ӕмӕ уын уӕ лӕггад райгуырӕн бӕстӕйӕн хӕлар куыд ахӕм арфӕ ракӕн. Сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх Чысиаты Динара, Джиоты Оксана, Медойты Ринат, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан телефонӕй ныхас кодта Абхазы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бадра Гумбаимӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта стыр рыстзӕрдӕимӕ кӕй сӕмбӕлд Абхазы парламенты ӕрцӕугӕ цауыл. Гаглойты Алан мӕсӕлӕй ныхӕстӕ арвыста фӕмардуӕвӕг депутаты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Бадра Гумба дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕйӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Паддзахадон арӕныл сабырад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнын ахӕм у сӕ архайды сӕйраг нысан Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан. Хуыздӕр кусджытӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты хорзӕхтӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, уыдон дарддӕр дӕр кӕй хъахъхъӕндзысты нӕ адӕмы цымыдистӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕн арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Цытджын церемонийы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бакастысты Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины видеоарфӕмӕ. На протяжении многовековой истории нашей Родины органы безопасности были ее верной, прочной опорой. И сегодня наш долг вспомнить славный и героический путь отечественных спецслужб. Почтить память ветеранов, которые спасали жизни людей, защищали свободу и независимость нашей страны. В том числе внесли огромный вклад в победу над нацизмом, 80-летие которой мы торжественно отметим в мае наступающего года. Арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой Ӕдасдзинады федералон службӕ, Хъахъхъӕнынады федералон службӕ, Ӕддагон развӕдсгарынады ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд программӕты сӕйраг управленийы къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Фыстӕджытӕ бакаст Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемеленин. Уӕрӕсейы сӕрмагонд службӕтӕ кӕддӕриддӕр ӕнтыстджынӕй хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынц ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон тӕссагдзинӕдтӕй. Верность долгу, преданность отчизне, компетентность, порядочность, добросовестное отношение к делу – эти и многие высокие моральные и деловые качества всегда были и остаются отличительной чертой сотрудников органов безопасности. Сегодня, когда против нашего государства развязана настоящая война, мы находимся на острие защиты национальных интересов, решаем непростые и ответственные задачи в области разведки, контрразведки, противодействия терроризму и экстремизму, киберпреступлениям, охраны рубежей Отечества, особо важных объектов и высших должностных лиц, разработки и реализации других специальных мероприятий и программ. Военнослужащие, рискуя жизнью, несут службу в регионах со сложной оперативной обстановкой, участвуют в специальной военной операции, где ежедневно противостоят жестокому, коварному врагу, ведут непримиримую борьбу с последователями неонацизма. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн сӕрмагонд службӕты кусджытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ сымах цы хайбавӕрд хӕссут, уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы куысты сымах Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕимӕ иумӕ кадимӕ ӕмӕ цӕсгомджынӕй хӕс кӕнут бӕрнон хӕстӕ нӕ бӕстӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕныны тыххӕй, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ваша работа требует огромной ответственности, выдержки и профессионализма, качеств, которые вы многократно проявили в самых непростых и критических ситуациях. Служба сотрудников пограничного управления ФСБ России на страже государственной границы Республики Южная Осетия является прочной основой безопасности и стабильности в регионе. Ваша преданность долгу, мужество и самоотверженность заслуживают самой глубокой благодарности и признания со стороны руководства республики и нашего народа. Уверен, что и впредь пограничное управление ФСБ России будет эффективно выполнять возложенные на него задачи, демонстрируя высокий уровень взаимодействия с юго-осетинскими коллегами. Наше профессиональное сотрудничество, слаженность и ответственность станут залогом дальнейшего укрепления безопасности, стабильности и мирного будущего Республики Южная Осетия и Российской Федерации. В этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, успехов в вашей благородной и ответственной службе, мира и благополучия вам и вашим семьям. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны ӕнӕстабилон политикон уавӕры паддзахадон ӕдасдзинады кусджыты нысан у уӕлдай ахсджиагдӕр. Запад не снял с повестки дня вопрос нанесения стратегического поражения Российской Федерации. Он уже не скрывает, в открытую это говорит. Мы видим соответствующие заявления европейских политиков, порой даже неадекватных заявлений. Те удары по территории Российской Федерации дальнобойным оружием. Неспокойно непосредственно и в регионе Южного Кавказа, где вы непосредственно выполняете свою задачу. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ йе мцӕдисонты алыварс уавӕр ӕндыгъддӕр куы кӕны, уӕд Федералон ӕдасдзинады службӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмӕ Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы раз лӕууы вазыгджын хӕстӕ регионы уавӕр ӕндыгъддӕр кӕнын ма бауадзын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ иумӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. В этом контексте роль ФСБ России в защите интересов нашего государства огромна. Российские пограничники во взаимодействии с КГБ должны приложить максимум усилий для недопущения провокации военного конфликта на границе Грузии. Успешная реализация указанных задач требует от воинов-пограничников и чекистов высочайшего профессионализма, мужества, выдержки, предельной концентрации, смелости, решительности. Убежден, что в условиях сложной напряженной обстановки, постоянно ощущая поддержку и заботу со стороны политического руководства Российской Федерации и Южной Осетии, руководство ФСБ России, вы и впредь будете успешно и достойно нести службу с высокой эффективностью, обеспечивая охрану наших рубежей во благо наших народов. Арӕнхъахъхъӕнджытӕн ма раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы официалон минӕвар Евгений Рогозин дӕр. В этом году управление достигло хороших результатов не только здесь, но и в зоне специальной военной операции. Это отдельная задача для всех нас, поэтому к этому вопросу мы всегда относимся очень серьезно. Уверен, что и в следующем году все задачи, которые поставлены Верховным Главнокомандующим, будут выполнены. И мы все с вами сделаем максимум для того, чтобы победа была как можно быстрее и как можно меньше крови. Поэтому с праздником, с наступающим Новым годом, Рождеством. Всем успехов, добра и здоровья. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны службӕйы майдантӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕдасдзинад алы паддзахадӕн дӕр у стабилон размӕцыды ахсджиаг фактор. Президент Гаглойты Алан сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Ваша служба требует преданности делу, высочайшего профессионализма и несгибаемой стойкости. Вы стоите на передовой борьбы за безопасность нашего государства, его стабильность и мир на родной земле. В самые трудные и переломные моменты истории нашего народа вы проявляли стойкость, мужество и верность долгу, став живым примером патриотизма и самоотверженности. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы директор Александр Бортниковӕн паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уӕвын, райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ знагӕн аккаг ныхкъуырд раттыны миниуджытӕй кӕддӕриддӕр хайджын уыдысты паддзахадон органты кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бортников ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ногазон лӕвӕрттӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдтой пресс-конференцийы рӕстӕджы. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты сфӕлдыстадон галуаны дӕр. Уым ногазон мадзалы хайад исынц 90 хъомылгӕнинагӕй фылдӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕйраг бӕрӕгбон уагъд ӕрцӕудзӕн ӕртыккӕгӕм январы. Президентон заз бӕлас. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы аз ногазон лӕвӕрттӕ райсдзысты 8000 сывӕллонӕй фылдӕр. Скъолайы агъоммӕйы кары сывӕллӕттӕ ӕмӕ фыццаг ӕмӕ фӕндзӕм кълӕстӕм ахуыргӕнинӕгтӕ. Ныридӕгӕн лӕвӕрттӕ дих кӕнынц куыстуӕттыл, цӕмӕй сӕ уыдон та байуарой сывӕллӕттыл. Средств резервного фонда правительства была выделена сумма, на которую были приобретены подарки в количестве 8155 штук. Эти подарки будут распределены между детьми Южной Осетии. Первыми подарки получат учащиеся дошкольных образовательных организаций и потом, соответственно, все остальные тоже. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн уарзт цы лӕвӕрттӕ ӕрцӕуой, уыдон лӕмбынӕг басгӕрст рацыдысты ӕмбӕлон органты рдыгӕй. Подарки, конечно же, прошли проверку со стороны Комитета по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека. Они проверяли срок годности конфет, правильность наполнения подарка. Ничего не пущено на самотек, все, как полагается, проверяется и в таком виде уже потом распределяется по образовательным организациям. Галуанты Александр журналисттӕн радзырдта, ног азмӕ цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны фӕдыл. 29 декабры Цхинвалы скъола-интернаты уагъд ӕрцӕудзӕн ногазон заз бӕлас. Егъау мадзал бацӕттӕ кодтой ахуырадон уагдоны ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕ ма барухс кӕндзӕн сфӕлдыстадон галуан дӕр. Уым ноябры мӕйӕ фӕстӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц мадзалмӕ: музыкалон композицитӕ, кафтытӕ ӕмӕ театралон инсценировкӕ. Мадзал бацӕттӕ кӕныны хайад исынц сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕй 90-ӕй фылдӕр. В этом году у нас ставится спектакль Занджинбек Адылбек, автор Мустаева написал этот сценарий, эту пьесу. Ну, спектакль у нас будет очень смешной. Мы очень надеемся, что он понравится нашим маленьким друзьям, что они уйдут довольные. Дзигойты Марина банысан кодта, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджыты, уӕлдайдӕр та гримгӕнджыты, уӕлӕдарӕс хуыйджыты, декораторты егъау фыдӕбон. Очень много сделано к спектаклю декораций, очень много. Наш художник-оформитель Надежда Суликовна Цховребова, очень емкая работа у нее. В спектакле там у нас циклоп, его мать. Естественно, что к ним и грим нужен будет, и костюмы. Так что у нас кипит работа. Наши швеи тоже заняты, они готовят костюмы. У нас столько работы там ведется, да. Отдельно готовятся концертные номера. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Олеся чысыл раргом кодта, сӕ зӕрды саразын цы ис, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ нын радзырдта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы аргъау ӕмӕ бирӕ музыкалон сюрпризтӕ. И весь дворец практически не знает, что мы готовим, кроме моих очень-очень мной уважаемых и любимых портних. В частности, Венера Михайловна, ей большое спасибо. Мы шьем костюм, мы готовим. Наверное, будут удивлены, я очень надеюсь, приятно удивлены. Думаю, что Праздник получится. Мы готовим танец симт, чего во дворце, я так знаю, не было в таком количестве, тем более. И новый шуточный номер у нас есть, он еще на большой сцене не бывал, поэтому, я же говорю, даже дворцовый пока не. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ногазон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты дыккӕгӕм ӕстӕм январмӕ, бон ӕртӕ хатты. Традицимӕ гӕсгӕ ӕртыккӕгӕм январы та уагъд ӕрцӕудзӕн президентон заз бӕлас. Уырдӕм хуынд ӕрцӕудзысты, иттӕг хорз чи ахуыр кӕны, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъолайы царды активон хай чи исы, уыдон. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Стыр митуарды ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ иуварс цӕуын Дзауы районы дӕр, кӕдӕмдӕр ӕййафынц техникӕйы цухдзинад, уӕддӕр сын бантыст сӕйраг фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнын. Ныр та куыст цӕуы дӕрддзӕф хъӕутӕм бастдзинад сӕндидзын кӕныныл. Коммуналон службӕты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ дарддӕр дӕр архайынц стыр митуарды фӕстиуджытӕ аиварс кӕныныл. Митӕй ахафтой Дзауы поселочы фӕндаг, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы социалон уагдӕтты бахизӕнтӕм. Уымӕй уӕлдай ма митсыгъдӕггӕнӕн техникӕ ӕрвыст ӕрцыд хъӕутӕм. Бирӕтӕн дзы стыр митуарды фӕстиуӕгӕн бастдзинад нӕй районы центримӕ. Фыддӕсӕм числойы ӕруарыди мит, бирӕ ӕруарыди, нӕллӕугӕ фӕуард, ӕрдӕг метр бӕрц у. Бӕрзӕндты Ерынхъорсеуырдыгӕй, уӕлӕ Балсырдыгӕй у, цъус фылдӕр у. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕрыхгӕдта, о, зин уыди машинӕтӕ сӕвӕнтӕ ӕмӕ нӕ къухы техникӕ уыдоныл ацыдысты мӕ абон дӕр кусынц, сыгъдӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, алы хъӕумӕ дӕр сарӕзтам. Едесы дӕр, Ерманы дӕр, фӕлӕ ерын та нӕуӕгӕй цӕуын хъӕуы уырдӕм дӕр. Сӕрмагонд техникӕйы цухдзинады фӕстиуӕгӕн нӕ бантыст фӕндӕгтӕ иу бонмӕ асыгъдӕг кӕнын, фӕлӕ районы администрацийы къухдариуӕгад сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ баххуырста техникӕ, цӕмӕй куыстытӕ фӕрӕвдздӕр уой, уый тыххӕй. Абоны онг уал бирӕ хъӕутӕм бантыст фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнын. Мугуты, Цъӕру, Къорос, Чъимасугӕ Мурго. Кӕмдӕрты, кӕмдӕрты ма аззади техникӕ дӕр, наемный дӕр нӕм ис, иу баххуырста, уымӕн мӕ нӕхиӕттӕ не ххӕссынц, арӕх хӕлынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ не ххӕссынц нӕхи техникӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад лӕмбынӕг хъусдард здахы бӕрзонд хъӕуты фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр, цӕмӕй сӕ афоныл митӕй асыгъдӕг кӕной ӕмӕ сӕм фӕндагон бастдзинад уа. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.